Lero panyasa voice box apite malata afuna kuwauza Malawi kunena kuti nthawi zambiri Amalawi tikakhala timakonda kuloza zala anthu andale timayiwala kuti boma lili ndi magawo awiri kuli mbali ya ndale komanso kuli mbali ya anthu ogwira ntchito mboma amene kawirikawiri samasintha amene wapa chingerezi manena kuti the civil service nde pamupita Malawi kunena kuti amene mwasankhidwa kukhala ndo wamkulu wa civil service pambo Justin Saidi akuti kumeneko ntchito ilipo inuyo muonetsetse kuti civil service ija yakonzedwa anthu akugwira ntchito nthawi yoyenerera malo oyenerera komanso akugwira ntchitoyo molimbika zikatero mudzaona kuti zinthu kuno kwathu Malawi zayamba kusintha pang'ono-pang'ono ndete nkhani imodzi timve kuti papite malata kuti bwanji pa nkhani imeneyi ndipo kamaliza timati musangochoka mutuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa voice box. Ine ndine Frederick Bile Malata mmodzi mwa anthu amene timayankhulapo mu nkhani zosiyanasiyana zochitika mu dziko lino la Malawi. Amalawi anzanga, ine moyo wanga ndikamakhala sindimaona kuti choyenera kuchita ndekuti ndizilimbana ndi wina kapena ndiziyang'ana mu mbale ya wina, ndimayang'ana mu mbale yanga chifukwa mbale mwangamo mukhoza kukhala kuti muli msuzi muli nthuli zazikuluzikulu koma ine ndikumazisiya zimene zija nkumakayang'ana mu mbale ya wina mmene mulibemo msuzi mulibemo lunthuli. Ndikasiya mbale yangayi ndikupita mu mbale ya winayi ndikapeza zija zonena kuti ndaluza chimene ine ndinali nacho. Amalawi tikhala tikuchita revives gulu lathu lotchedwa Citizen Advancement for Economic Revolution CARE. Bungwe limeneli theme yake kapena kuti moto yake kapena cholinga chake ndi kukwiya ndi umphawi. Kukwiya ndi umphawi, osati kukwiya ndi munthu wandale, osati kukwiya ndi president, osati kukwiya ndi MP kapena kukwiya ndi kansala, koma kukwiya ndi umphawi. Amalawi anzanga, dziko la China lidafika paja pokhala pansi ndikuona kuti kodi ifeyo ma resources tili nawo zonse zotiyenereza tili nazo koma tife anthu osauka chifukwa chani? Adaona kuti akonze chinthu chimodzi ndipo ndi chimene adakonza inali nthawi. Osakhala anthu aulesi koma olimbika muzochita zawo kotero kuti aka anzathu adachipanga chija chonena kuti they don't have any time to lose. Lero ndikufuna kunena kuti ndinene ichi. Abakiri Muluzi TV alemba pa page yawo kunena kuti apolisi 4 aku State House ndi amene athandizira kugwetsa boma la MCP. Ma minister 6 achipani cha MCP ndi amene athandizira kugwetsa MCP. UTM ena akuti ndi amene athandizira kugwetsa MCP. Akuti ANEC a DPP 4 ndi amene athandizira kugwetsa MCP. Ndiye ndimazifunsa kunena kuti kodi ndizoona kunena kuti ndi ma MP kapena ma minister amene akhoza kugwetsa boma? Kodi ndi apolisi 4 amene akhoza kugwetsa boma? De lero I've come across list ya anthu amene asankhidwa, amene achidwa appoint, amene ndapezapo dzina loyamba ndi la Chief Secretary Dr. Justin Saidi. Ndiye nditaliona dzina lija ndinazaona background ya Dr. Justin Saidi kuti 1 was a civil servant already. Anali mu civil service yomweyo kale. Ndipo coming back kukakhala ku Chief Secretary
ndinaona kuti ndisangokhala osayankhula osaunikirapo mtundu wa Malawi komanso osalephera kuwapasa malangizo a Justin Saidi. Choyambirira tikonde dziko lathu. Ena akuona ngati kuti choyambirira tikuyenera kukonda chipani chimene ife tili. Ukayankhula ayi iweyo sungalowe chipanichi. Ukayankhula ayi ukuyankhula chani ife tidavotera zoterezi. Koma nkhani ndionena kuti tikonde dziko lathu la Malawi. We should love our country first. Malawi first. Chifukwa tikakhala zije zonena kuti tikufuna tizikonda zofuna zathu poyamba. I'm telling you, dziko la Malawi silikula, dziko la Malawi silikwera, dziko la Malawi silipita chitsogolo. Tikakhala ndi mitima yongofuna kuti tizingokhala anthu omangopanga ma praise team, anthu omangoimba nyimbo zomangochemerera, ma handiclappers, dziko la Malawi silipita chitsogolo. Then ndifuna ndiachite congratulate Dr. Justin Saidi ndi kualangiza kunena kuti ma civil servant si anthu omangonena kuti muli mbava ndi akuba, sagwira ntchito moyenerera chifukwa akhala anthu omanena kuti akuti ndife mbava. Bwana Dr. Justin Saidi mu civil service mwakhalamu. Choyambirira first week mukalowa mmene muja mudziwe kunena kuti civil service sikuyamba siku limene inuyo mwalowa mu office kapena mmene mwasankhidwa inu kukhala chief secretary. Civil service has been there, yakhala ilipo, ma president akhala kubwera kumapita, koma anthu ogwira ntchito mboma muja amakhala alimo. Nawo inuyo pano ndinu wamkulu wa ma civil servant. Kotero kuti anthu sopano akuyang'ana yo leadership. Ngati pakhala ziyangoyango zochuluka zokhuzana kaya ndi mafuta, zokhuzana kaya ndi fertilizer, zokhuzana kaya ndi chani, chifukwa cha civil secretary to the president and cabinet SPC amene amakhala kuti ma parastatal organization ochuluka amakhala iyeyo secretary woyang'anira wamkulu wa zinthu ngati zimene zija. So if you are involved in so many things and you mulibe luso lobweresa solution to a problem, civil service sizakonzeka. Have time mupeze kuti civil service kumbuyo konseko imakhala yosakhazikika bwinobwino. Ndi chifukwa chani? Anena Abakili Muluzi TV kunena kuti ku police akuti folo aku State House ndi amene apangisa kuti agwetse boma la MCP. Ma minister sikisi akuti ndi amene apangisa kuti agwetse boma la MCP. Ndefunso muzifuse a Dr. Justin Saidi kuti kodi mu DPP ku State House sikukakhala a polisi? Kodi ku DPP cabinet sikhalako? Kodi ku DPP sikukhala anthu amene akhoza kuchita connive ndi anthu ena? Chifukwa chani zonsezi zimachitika? Poyambirira ndi chifukwa cha civil service imakhala kuti sitidayipeze mavuto ake. Mavuto amene ali ku civil service tikazakhala kuti tawapeza ndipo takhala ndi chief secretary oyenda limodzi ndi ma civil servant okhala ndi kumadziwa mavuto awo ndi kumawunikira ndi kumayendera limodzi, sikuzapezeka kutulusa pepala limene lili la chinsinsi kumalitulusa poyera.
sikuzapezeka kukhala ndi macheke osadziwika bwinobwino, sikuzapezeka kuyamba ntchito 10 koloko kumaweruka 2 koloko munthu kungogwira ntchito mawa zochepa waweruka. Sikuzakhala kungogwira cheke kumangochiyang'ana mpaka kuti ati munthu jamini wake wa cheke payment yake ija ayankhule. Chifukwa corruption imene imachitika mboma si corruption yonena kuti munthu amangopita ndi ukangotenga cheke cha 1 billion ndi ukadya ku nyumba. Ayi, chimene chimakhala kumene kujako ndi ma kickbacks amene amanena achakweracha kuti pali nduna zina zimene zikumaopseza anthu cholinga choti azitenga kuti ma kickbacks. Zimene zija ndi zimene zikumaononga dziko lino la Malawi. Pakufunika tiphunzire ngati mmene inachitira China inayamba kuganiza nkhani ya nthawi kuti ngati ifeyo tikulephera tikusauka ndi chifukwa chona kuti we don't manage our time well. So anthu ochuluka amene ali olembedwa ntchito amene amagwira ntchito kugwirira Amalawi ma service providers ni ma civil servant. You talk of aphunzitsi, you talk of my doctors, you talk of anthu amapanga za ulimi, so many things. Nde tikufuna tinene kuti inuyo Dr. Justin Saidi ndi timu yanu ma deputies anu poyambilira mukhale pasi. Ine ndikukhulupirira kuti akadakhalapo Dr. Justin Malewezi ndikadakupemphani kuti tapitani mukaphunzire kwa Dr. Justin Malewezi. Koma pokhala kuti Dr. Justin Malewezi ndi malemu, koma we still have Honorable Bright Saka SC amene akhalapo pa mpando umenewu wa Chief Secretary. Taphunzirani kwa iwo, takhala nawoni pasi ndi kuphunzira kuti mupeze kuti discipline mboma ikhoza kubwerera bwanji. Izi zoopa anthu andale kuti tiyike wandale amene ujayo azikapanga za ife ndi zimene zikuononga kuboma. Zomakhala zichizonda kuti koma uyu akhale apa, akakhala apa ndikuti azipanga za ifeyo. Ine ndifuna ndikuwuzeni kuti chipani china chilichonse chimene chimakhala mboma kukula kwake chimakula ngati chindazi chimene chimayikidwa yeast ndi chimafufuma, ndi anthu pokhala amaona ngati kuti waja ali ndi support chifukwa choti anthu samayang'ana kukula kwa chipani chija koma amayang'ana kuti kodi ma opportunities ndi ati. As we are talking, system yotenga malo mwachisawawa pongoti patatenga malo awa tikayamba kumanga yayamba kale. Ngati sitingasamale Chief Secretary mukaona kunena kuti Ministry of Lands dongosolo silikhala labwino. Ngati simungasamale mukapezeka zichazonena kuti kwa agriculture sizichitika bwino. Ngati simungasamale mukapezeka zichazoti ministry ina iliyonse singachitike bwino chifukwa chonena kuti ma civil servant sadavomereze za role yawo kuti ni ma service providers. Ndipo udindo umene anthu ambiri akuyembekezera kuti zinthu zisinthe machitidwe ake akuyembekezera udindo wa Chief Secretary. Ndipo udindo umenewo inuyo Dr. Justin Saidi, I'm telling you, anthu akuonani munthu wokhonza mukakhala kuti inu mwayenda limodzi ndi ma civil servant, mukakhala kuti mwapeza vuto lawo lenileni, have time, study. Ngati simunachita study now, musanalowe mu office muja muyambe kaye mwachita study, because president amapereka tu udindo kwa vice president. Takhala tikumvapo ife ena akuzitamirira, ine ndine vice president komanso ndine wa public service delivery ndimayang'anira nduna zonse.
chimene chija chimakhala chija choti cholakwika chifukwa tikupereka udindo uja kwa munthu wamphamvu amene ali president oti atha kungolamula kuti kapangeni zakuti within 7 days kapangeni anthu aja kapanga mongo chapa kongovika nsalu ija koma osati kuichapa bwinobwino ndi kuyera. Pamene inu ngati munthu amene muli chief secretary ntchito imene ija itakhala kuti ili mu office mwanu ndi kuona kunena kuti kodi public service delivery ikuyenda bwanji ndi kumachotsa anthu amene sakuchita bwino komanso ndi kuchita promote anthu amene akuchita bwino, ndi kukhulupirira kuti dziko lino likhoza kusinthika kwa nthawi yochepa chifukwa anthu amene akuyenera kuti agwire ntchito yosinthisa dziko lino ndi ma civil servant. Ndipo ngati munthu utakhala kuti iweyo sukuyenda limodzi ndi ma civil servant, ngakhale utakhala kuti ukuyankhula zomveka pa pulpit kandi pa podium kumauza Malawi ife fertilizer subsidy tizasiya kaye tizamba kugawa fertilizer mabagi folofolo banja lina lililonse, aya ifeyo tizapanga ma primary school aulere, secondary school aulere, university anthu azikadya. Koma ngati ma civil servant suli nawo limodzi sizingatheke. N'chifukwa chake ena amanena kuti manifesto onse amene akhala kupangidwa kumbuyo sikuti ndi oyipa, ayi ndi abwino kwambiri koma implementation ndimene imavuta. So ochita implement ma manifesto amene ajawo amakhala ma civil servant. Mtima uja umanena kuti ife timatere bwana musatiuze izi ife timatere ndimene ukupangisa kuti Malawi izikhala pamodzi. This is the time bwana Dr. Justin Saidi kuti mugwirane ndi ma civil servant. Mwavuse mavuto anu ndi chani, tipange chani, tikonze pati, tikonze nthawi. Sizoona kunena kuti kuchipatala munthu ukapezeke kuti pa pharmacy azikapanga kuti atakupita ku lunch. Munthu odwala wathandizidwa akakhale pa line kudikira munthu kuti ati apite ku lunch akadye from 12 o'clock mpaka 2 o'clock, half 2 abwera alandire mankhwala odwala ali pa line. Sizoona kuti civil servant akapezeke munthu cheke chikalephere kukhala kusayinidwa akuti chifukwa choti akudikirira kunena kuti abwana apita ku lunch from 12 o'clock to 2 o'clock. If you change nthawi iyi yonena kuti pazikhala kusinthana, wina ngati akupita ku lunch wina akhale ali pa ntchito, pasamakhale kugwira ntchito ngati ganyu, kuzikhala kugwira ntchito ngati kugwirira ntchito ma service providers tuchita service kwa Malawi. Tikangosintha pa nthawi pokhapa tipezeka kuti anthu ife dziko lino likhoza kutukuka. Hard working munthu azikonda ntchito yake. Osati kungopezeka chete kufika ku ntchito koma ndi kukhala pa WhatsApp, ndi kukhala pa TikTok, ndi kukhala pa Facebook, koma ndi kulakatula zonse zimene zachitika siku limenelo, koma ndi kumunena ka president imene angamuneneremo kumapeto aya atenti kai muchose president sadachite bwino. Pamene amene sadachite bwino ndi iweyo amene uli civil servant. So sitikunena kuti mupite ndi muyambe kumakangochotsa kuti uyuyu ndi wa yellow, uyuyu ndi wa blue, uyuyu ndi wa green, uyuyu ndi wa red, uyuyu ndi wa green, uyu ndi wa chani. Iyayi koma tatiyeni tionesetse kuti anthu auzidwe kugwira ntchito mwa hard work, apezeke anthu asunge nthawi. Titenge chitsanzo cha ku China sapita ku lunch mpaka umakita kuyambira 1 o'clock mpaka kufika 2 o'clock. They have lunch just 15 minutes kunyamuka umapita ku ntchito 24 hours. Anthu akugwira ntchito usiku ndi usana. Escom izikhala ndi magetsi okwanira, makampani azikhala ndi magetsi okwanira, dziko likhale ndi magetsi okwanira. Telling you tikoza kukhala anthu omagwira ntchito 24 hours. Ngakhale zoberana zikoza kukhala kulibe. Ndi kupempheni ngakhale mutathesa anti-corruption bureau imene itakhala kuti athesedwa ndi kungoyika malamulo okwanira bwino onena kuti amene wapezeka kuti waba ndalama zaboma apolisi agwire ntchito ngati imene amapangira ndi kumanga munthu nthawi yomweyo. Koma zija zomati tikafufuze anaba bwanji, anapezeka bwanji, paka chaka kumadusa, paka zaka kumadusa mpaka ndikafika
kuzisankho zina milandu ya corruption ili mbwe kumakhoti pomafuna kuti awawati za amange pokhapokha atuluka mboma zimenezo zosathandiza bwana Dr. Justin Saidi. Izi za anyamata azikwanje tizikamba panopa kuti ayi musapange ngati za anthu akumbuyo ndi chifukwa chonena kuti anthu aja samamangidwa immediately akapanga zinthu zija ngati zimene akupanga ajomo ku Blantyre tikudziwa atu kuti ajomo ndi awo ndeti kuwapasa mpata kuti aziyankhula ayi ndampulumutsatu ndine munthu uja akanaphedwa. Wampulumutsa bwanji munthu akuoneka magazi chane akutengedwa akumangidwa ndi ukanene kuti ndampulumutsa ndine? Why is apolisi sakugwiriratu ntchito nthawi yomweyo akudikira kuti boma lizatuluke ndekenako azizalanga anthu aja after 5 years? Sizoona. Anthu aja atamamangidwiratu just right there. I'm telling you, chikhalidwe chazikwanje, chikhalidwe chonyozana, chikhalidwe chotani sichingakhalepo. Tichose dale tike chitukuko patsogolo pamapeto. Ndikufunireni zabwino zonse Dr. Justin Saidi pamene mukutenga role yayikulu imeneyi ya chief secretary muno Malawi, ndekuti mukuyimira dziko lonse, mukuyimira civil servant wina aliyense, ndipo tikuyembekezera change. Sitikufuna ziya zoti zomangogunda civil service kumangoigunda koma kuti izipanga align ndi zimene ife tikufuna, koma izipanga align osati za chipani koma za dziko. Kodi dziko likufuna chani? Kodi zituko zimene tikufuna ife kukhala nazo ndi ziti? By chakuti time tizakhale tili pati, tikwiye ndi umphawi, tisunge nthawi, tizigwira ntchito molimbika. Dziko lino silizayang'ana kusintha ma president every time and now and then. Ine ndine Frederick Bile Malata.